ke salon. Ih, aku tuh pengen ini nih tuh, ngejaga kulit aku. Ini kulit aku nih luarnya doang loh kenceng loh. Dalamnya ini aku iket loh. Kalau kulitnya mau terjaga, kasih aja sapam di situ. Hah, emang sekolah. Gimana nih, aku mau ke salon. Lagi ke salon mulu. Lihat dong harta-harta kita. Makin banyak. Nggak ada. Ngabisin duit doang, perubahan juga kagak ada. Nenek, lihat tenunan Upik udah jadi. Lihat dong. Ya ampun. Cakep bener. Permisi. Permisi, Kek, Nek. Nama Aye Upik. Aye nyasar di hutan ini. Boleh nggak Aye numpang nginep di rumah ini? Gampang banget main nginep rumah orang aja. Kayak kucing lo tidur sembarangan. Tapi bentar ya, Neng. Bentar. Permisi. Nek, Aye kagak disuruh duduk gitu. Wow, di situ tuh emperan. Kagak kenal minta duduk muka aja. Gak sekalian kopi. Kek, gimana? Tuh ada anak tuh minta nginep ya kan? Kesian. Ya udah suruh masuk aja. Tapi bentar. Kakinya napak apa enggak tuh? Kakinya menapak. Cuma ada antenanya atasnya. Kita tuh harus jaga-jaga. Rumah kita kan di tengah hutan. Pasti banyak hantunya. Atau jangan-jangan ada orang kota yang pengen piknik ke hutan, nah anaknya ketinggalan tuh. Ya kan? Mana ada orang kota modelannya begitu. Kali aja, Kek. Gimana nih? Tuh, kesian tuh, sampai lembab begitu. Udah, suruh masuk aja deh, kesian. Jadi, udah mau gerimis juga. Nanti kalau gerimis hujan gede, badai bagaimana? Badai pasti berlalu. Yeh, bercanda aja lu. Udah. Boleh deh, masuk aja. Semudah itu kah? Nah, lu gua kasih gampang minta susah lo. Udah, sekarang gua hitung nih. Dari 1 sampai 3. 3! Ngapa gua juga dikunciin? Ya lu ngapa kagak ikut masuk? Nah lu sih, gua kasih gampang. Gua taburin garam nih biar lu nggak masuk. Lah emang hantu. Nah, udah. Wow. Bang. Ini kenapa rumah jadi kinclong begini, Bang? Ya ampun, kayunya, Bang. Seperti baru. Ini kayaknya rumah baru tapi stok lama gitu. Nih, lu yang mesen cleaning service? Ih, mana ada zaman kita cleaning service begitu. Wah, makanan banyak, siapa yang masak nih? Ini pasti kerja lu nih, delivery order. Mana tahu cara mesennya bagaimana. Gila, ini bener-bener amazing banget. Upik yang ngerjain ini semua, Kek. Sini, sini, sini. Si Apik. Upik? Iya. Lu yang ngerjain? Rajin banget sih, ampun. Terharu. Nggak usah dorong juga dong, Nek. Maaf, gemes. Iya, Nek. Kakek dan nenek kan udah bolehin Upik tinggal di sini. Mungkin kalau nggak ada nenek sama kakek, Upik udah ditelan gelapnya malam. Agak lebay. Emang orang tua lu di mana sih? Kok lu bisa di hutan gitu malam-malam? Iya, iya, iya. Lu ngapa jadi kayak ikan emas kurang air? Emang ngapa gitu? Gak usah nangis. Kenapa sih? Ceritain dong. Jadi gini ceritanya. Orang tua Aye udah meninggal. Jadi kemarin Aye pengen ke rumah saudara Aye satu-satunya di desa sebelah. Tapi Aye salah angkot. Zaman gitu mana ada angkot. Ngada-ngada aja nih. Tahu. Jadi lu sekarang hidup sebatang kara. Ya Allah, Bang. Kasian banget sih. Ya udah gimana kalau gini aja. Lu tinggal sama kita berdua. Ih, ntar anggap aja nenek sama kakek pengganti orang tua lu. Bagaimana? Hah? Ya bener, Nek. Bener. Enak kan jadi ada yang masakin tiap hari. Makasih, Nek. Makasih. Iya, sama-sama. Aye janji, Aye akan bantuin kakek sama nenek sebisa Aye. Bener lu mau bantuin? Jadi kalau besok lu bangun subuh, lu ke hutan, cari kayu bakar, cari daun, terus ke pasar, terus masak, terus... Kejam banget sih lu. Lebay banget sih lu. Kan dia yang Nah, terus nawarin. lu kerja apaan? Ya ini makanin masakannya dia. Wah, kayu bakarnya pada basah nih. Gak ada yang kering sama sekali. Mana sih nenek? Nek! Ini. Wah, apaan sih, Kek? Ini kayu nih pada basah nih. Harusnya ditendain, Kek, diselimutin. Ya ilah, pakai segala ditendain, emang orang kawinan ditendain. Ngejawab aja kok dibilangin. Ya udah tiupin aja biar kering. Coba cari, kali aja ada yang kering. Biar bisa kita jual. Ada. Ini mah kayu bakar bakal semut. Mana sih lah, aku juga kagak bakalan ini. Nyari yang kering, ada dimarahin. Oh ini gimana nih ceritanya, nggak bisa jualan lagi kalau begini. Nenek, kakek, kok nenek kakek kayak seneng? Seneng dari mana? Kerutan bertambah begini, orang lagi sedih malah diledek-ledekin. Sini. Ini kayu bakar ya? Bukan, ini rambut. Masa kayu bakar dikaretin? Kali aja kayu bakarnya pedes. Hah, nasi goreng. Kita ini lagi sedih. Sekarang musim hujan. Kita nggak bisa nih jualan kayu bakar begini. Udah kagak bisa laku. Kalau kagak ada yang laku, kita mau makan dari mana? Makanan sehari-hari kita udah habis. Makan aja rumput tetangga. Emang dia aja kambing, makan rumput. Ya udah, taruh kalau lapar ya, lu makan aja singkong yang belakang rumah. Tapi habis itu kita nggak makan apa-apa. Ini nggak punya, tanaman kagak ada yang berbuah. Jual aja nih sertifikat rumah buat kita makan. Kita mau tinggal di mana? Rumah keong. Tuh aja. Oh ya, Nek, semalam Upik tidur di ruangan sebelah. Terus Upik lihat alat tenun, itu punya nenek. Itu punya kakek. Dulu kakek gemar sekali menenun. Tapi kakek kasih aja ke nenek. Iya, itu punya nenek. Kenapa emang? Itu masih berfungsi kan, Nek? Ya masih lah. Walaupun udah tua, alatnya masih berfungsi. Oh. Ada benangnya kan? Ya ada lah. Nenek taruh nih di kotak deket alat tenunnya. Nah, di situ. Di situ? Kotaknya, dalamnya ada kuncinya. Nah, di situ. Kuncinya diambil, baru tuh buat buka kotaknya yang di sampingnya. Nah, di situ. Enggak, ada kainnya lagi, dalamnya kunci. Ribet, udah ntar. Mendingan beli sendiri aja, jangan nanya sama nenek. Bikin pusing. Lah, emang Upik bisa nenun? Bisa lah, Nek. Tapi nenek sama kakek harus janji. Janji apaan? Kakek sama nenek harus janji nggak boleh ngintip apa yang Upik lakuin di kamar. Iya, itu kan sekarang udah jadi kamar milik lu. Ya berarti udah privasi lu lah. Nggak boleh kakek sama nenek masuk sembarangan. Enggak, nggak usah dengerin. Ya udah, Upik mulai sekarang ya, Nek. Biar besok pagi hasil tenunannya bisa dibawa ke pasar. Semakin cepat jadi, semakin cepat juga kan kita dapat duitnya. Terus kita beli deh makanan. Hah, pinter banget. Udah deh, sana dah. Buruan. Kur! Dengar-dengar nih burung. Rame bener. Rame nih. Itu ada burung. Mana nih burungnya? No, di sana, no. Burung ngelewain. Ah, jatuh kan tuh burung. Halu lo. Ngapain sih kesini? Bang, aku kangen deh. Kangen apaan sih? Udah tua juga. Kangen ke salon. Ih, aku tuh pengen ini nih tuh, ngejaga kulit aku. Ini kulit aku nih, luarnya doang loh kenceng loh. Dalamnya ini aku iket loh. Kalau kulitnya mau terjaga, kasih aja sapam di situ. Hah, emang sekolah. Gimana nih, aku mau ke salon. Lagi ke salon mulu. Lihat dong harta-harta kita. Makin banyak. Nggak ada. Duh. Ngabisin duit doang, perubahan juga kagak ada. Nek, nenek, lihat tenunan Upik udah jadi. Lihat dong. Ya ampun.